¿Qué onda? I'm Kaz Reveling Gaming y este es el unboxing preview del XPG Summoner, gracias a nuestros amigos de Tecnosmart, tecnología de alto desempeño. ¡Empezamos! El XPG Summoner es un teclado mecánico que cuenta con los switches Cherry MX. Actualmente puedes elegir entre 3 modelos con switches Cherry Silver, Red o Blue. Este teclado posee un atractivo diseño metalizado, retroiluminación RGB individual e incluye un reposamuñecas que se acopla mediante imanes, además de una conexión USB Pass-Through y controles multimedia. Para este video el tío Tecnosmart nos ha enviado un modelo con los switches Cherry Blue, los cuales nos dan una sensación clicky clásica. Y para finalizar con el repaso físico de la caja podemos ver que en la parte posterior se encuentra la información principal de este teclado. Lo primero que encontraremos al abrir la caja es el teclado, muy bien protegido entre sus espumas de embalaje. Si levantamos esta cajita superior encontraremos un set de keycaps con su respectiva herramienta extractora. Al retirar el teclado de su caja nos encontramos una bolsita, la cual nos incluye un set de stickers de XPG. Y en la parte posterior una tarjeta de presentación de la marca. También encontramos el libro de garantías en distintos idiomas. Y finalmente la guía de inicio rápido para poder empezar a utilizar nuestro teclado. Continuamos con el desempaquetado. Al retirar las espumas protectoras encontramos el reposamuñecas, el cual posee una estructura plástica y su almohadilla está recubierta de piel sintética. Y en la parte inferior podemos ver las gomas antideslizantes. Continuamos con el teclado, y a primera vista notamos su superficie fabricada en aluminio pulido de color gris, que le sienta muy bien y le da un toque premium. En la esquina superior derecha encontramos las funciones multimedia como el botón de mute, la rueda del volumen y los indicadores LED. En la parte inferior tenemos las zonas antideslizantes en cada esquina, y un par de niveles para levantar un poco el teclado y hacer más cómoda su escritura. Este teclado posee un cable USB recubierto de malla de nylon, que cuenta con dos conectores USB 2.0, uno para la conexión del teclado y el otro para la conexión Pass-Through que nos permite conectar otro periférico directamente a nuestro teclado. El reposamuñecas se encuentra acolchado con una espuma por dentro y cuenta con una cubierta de piel sintética, por lo que es muy recomendable y cómodo de usar. Además es desmontable, se adhiere a la parte inferior del teclado mediante imanes, lo cual lo vuelve muy conveniente y cómodo. Como lo mencionamos al inicio, este teclado cuenta con switches Cherry Blue, los cuales te van a permitir personalizar los keycaps, como en este caso, estamos colocando unos keycaps texturizados para mejorar la experiencia de juego. Además, XPG te incluye 9 keycaps rojos para que puedas personalizarlo apenas lo sacas de la caja. Los switches Blue son perfectos para quienes escriben bastante, mientras que los otros dos, los Silver y los Red, son los preferidos para jugar por ser más rápidos y silenciosos. Estos Blue van mejor en juegos donde prime la precisión sobre la velocidad. En la parte superior derecha tenemos una rueda para controlar el volumen de nuestro PC y un botón para poder silenciarlo. A continuación vamos a escuchar cómo suenan los switches Blue en este XPG Summoner. A continuación veremos los ajustes de iluminación. Con la tecla FN más la flecha Up o Down ajustaremos el brillo, y con la tecla FN más izquierda o derecha alternaremos entre los modos predefinidos.
Antes de continuar, les queríamos recordar que nos encontramos haciendo directos en Twitch los lunes, martes, miércoles y viernes a las 15 horas para que pasen a divertirse con nosotros. Y también que tenemos un canal en YouTube donde subimos estos videos en máxima calidad para que puedas verlos a full resolución y no te pierdas de ningún detalle. Y ya que estás por allí, no olvides suscribirte y darle a la campanita. Para finalizar nuestras conclusiones, vamos con lo que no nos gustó. En primer lugar, las configuraciones de iluminación. Si bien tienen un software para poder personalizarlo un poco más, no es tan robusto como los de la competencia. Y segundo, las keycaps de ABS. No hubiera estado mal que nos incluyeran unas keycaps de PBT. Y terminamos con lo que sí nos gustó. Primero, los switches Cherry MX con una vida útil de hasta 50 millones de pulsaciones, anti-ghosting completo en Key Rollover que permite registrar sin error cualquier combinación de teclas. Segundo, su diseño y fabricación en aluminio. Y tercero, el reposamuñecas que se acopla magnéticamente y es realmente cómodo y suave. Si te gustó este video, porfa dale like y síguenos en nuestras redes sociales para que no te pierdas de nuestro nuevo contenido. Recuerda que puedes encontrar este teclado y muchos más con nuestros amigos de Tecnosmart. I am Caso de Berlin Gaming. Nos vemos en un próximo video. ¡Hasta la próxima!